Buenas, buenas. Hola, hola. Kon ta, kon ta, kontentu di ta huntu ku bosnan un bia mas den Simplemente Antonieta. Pa mi naturalmente ta un plaser i alaves un honor di ta huntu ku bosnan un bia mas. Ayera mi no ta tei presente. Ayera tabata Dia Internashonal di nos Grandinan i naturalmente mi ta tin mi kompromisonan. Lamentablemente mi por ta dos kaminda pareu pa mi parti, mara mi por ta dies kaminda pareu pa mi por komplasé tur e mi loversnan riba plataforma di Extra. Sali djenanan Bai graba tambe aya na Sambil, un otro programa tambe ku Vianche masha masha interesante mes, ku pronto tambe nos lo bai pasa. Keme asina nos dianan ta sigui, pero semper bai dunando Dios tur honor i gloria. Laga nos wak ken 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 pa nos saluda, nos tin Alisha. Kere wak ken mas, dikon e nombernan no ta sali pa mi, wara mi no sigui wak. Ken mas nos tin pa saluda? Ay no, mi ta mir'é, e ta sali ku e ta laf. Dikon e no ta sali? Mi ke mira e hendenan pa mi manda un saludo pa nan. Bon, laga mi wak, por ta ta ami tin purá, por ta ta mi ta hanshá, ta mi ta hanshá. Laga mi wak, ok, laga mi wak ta ken nan ta no. Ok! Ah, nan ta sali. Nos tin Magali Coffee, nos tin Elmira Trinidad tambe. Danki pa e sintonia. Felis dia, hopi bendicion pa cada un di bosnan. Si awe nos a pone un topico awe m'a pone especialmente pa mi ta awe so, pa mi por splica, duna algun, eigenlijk mi no tin cu duna nun splicacion, pasobra e programa Simplemente Antonieta ta un programa cu mi ta produci, un programa cu mi ta presenta, un programa cu mi ta inverti mi tempo, mi amor, financieramente tambe, pasobra no ta por nada bo ta haciele. Anto anke ku bo tin sponsor, pero e gastunan, e e e uitgavennan ta mas hopi mas tantu ku e e ingave, dus ta kos ku eigenlijk bo mes ta patrosiná eigenlijk bo mes, pero mi ta hasiel debí ku ora baña hopi asina tantu hendenan ku ta bisa bo mes a kente atrobe, ta manera un pester tin ora. Mi ta ni menshoná su nòmber ku ta e antenshon e e ke awor aki. Pero di tur manera. Nos t'ei pa presentá bosnan awe mi ta bay splika un tiki di simplemente Antonieta. Nos ta kuminsá einan na promé e programa ku tabata tòp, e programa ku a haña masha tantu mirones mes, ta e programa ku mas hende, ta ta hopi hende, dos tres hende. Tabata ta no ta di akuerdo kuné. Nos ta bibando riba un mundu, un mundu, nos ta kue Kòrsou, pasobra mi ke kue mundu ku tur su mundu su bon i su malunan. So na Kòrsou mes tin asina tantu kos ta sosodé diariamente, anto nos no por sinta pa wak e parti pafó lubidando nos mes. Nos a kustumbrá ku nos antepasadonan, nos mayornan, tabata splika nos tur kos na mitar, no mishi ke mesa. Nunka nan no ta bisa bo dikon. No laga e mucha hòmber mishi ku bo. Nan no ta bisa bo dikon. Pasobra si e mucha hòmber mishi ku bo, bo ta sali na estado. Awor, mene un meneer ta bisa mi, su yu tabata kore rònt, rònt, rònt tur kaminda na skol pa nun mucha hòmber no teke ke pensamentu ke e ta sali na estado, pasobra su mayornan a bis'ele, si mucha hòmber mishi kuné, e ta sali na estado. Ey, un saludo pa Magali Bernardino, Ruthmila Honson, Linchi Ascencion, danki pa e sintonia. Dus, nos tur a wordo lantá, eduká, wèl ku norma i balornan, pero ku un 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 tabú ku nos no sa unda nos hinka nos kurpa, hopi di nos ku a sigui e tabú, nos no sa unda nos hinka nos kurpa awe, pasobra bo haña bo ekspertonan di kaya, Nan ta kue bo kabes abou asina fásil. I nos tabata tin e programa Hòmber den Kashi. Hòmbernan den Kashi. Tin hopi hòmbernan den kashi pa motibu e edukashon. Hai kiko prima, primu, mayornan, bo tanchi lo bisa di bo si bo sali for di e kashi ei. Bo ta bibando un bida ku no ta di bo. Bo ta bibando un bida ku miedu, un bida ku tenshon. Tur dia di nobo, kiko mi tin ku hasi? Un ta e kos aki mi ke, e hormonnan, e hormononan femenino den mi kurpa ke sali, pero abo tin ku tene nan paden pa motibu di hende. Anto awe nos tei ku e programa Simplemente Antonieta pa simplemente pa splika e lokual ku ta sosodiendo. Awor, aki aya nos ta e nos hende grandi wak. Bo sa no mira mi aki? Mi no ta perfekto. Mi tambe ta un pekador, pero esei Dios sa. Awor, bo ta mira mi aki, mi no sa koe nada di programa di hende, sea mi ta akuerdo ku no, bin papia di e programa. Bo tin hende, nos mester siña respetá otro su programa. Pasobra un tin ku sali ku ta abo ta sabí, bo por tabata ken ku bo ke ta ayera. Shon, haló, oloshi a keda kana. Nos tin un mundu moderno. Anto sea ku bo gusta no òf no, nos hóbennan ta pensa otro. Nos hóbennan ta pensa otro. Bo por pretendé nan tin, si pasobra ántes, si pa o o ántes ta tur kos, esei ta verleden tijd. E ta keda den verleden tijd. Lógikamente tin kos ku bo no ke pèrdè, bo no ke pèrdè e rèspèt, bo no ke pèrdè bo nomber di balor, pero wake up! Awor, hai e programa e ta mustra ta kon ta laba ku slang. Shon, ta un kos normal, masha hopi hende a siña ta konta ku laba ku slang, hòmber i muhé. Pasobra hopi hende hòmber, pa motibu di e tabú, no sa, laga ami splika, pasobra ya ami ta hende muhé, mi ta hetero, laga ami splika ku hopi hende hòmber no sa ku nan tin ku kue e tubo, hal'é patras pa nan laba. Hopi mucha yòn kier sa ku nan tin ku hon baña kla. Nan no, bo sa mester wak Elmer aki dentro. E Elmer bo ta hopi bala mucha. Hopi hende no sa no Elmer. Hopi hende no laga nos gaña nos mes pasobra nos ta gusta un komedia, nos ta gusta ku hipokresia, nos ta bo, nos ke pa hende mundu mira nos ku nos ta djasina aki, ah, Manera un flor pafó, pero pretu paden. Nos ta gusta dòbel agenda. Nos ta gusta e kos ei. Laga nos biba ku realidat pa nos mes. Nos ta gaña yen kos riba Facebook, lubidá ku tin hende si konosé nos situashon. Tin hipokresia. Hopi hende homber no sa kon bo tin ku tene e e e peina así, hala e kueru patras pa nan limpi'é, lab'é bon. Pasobra si no e bou ta yena ku keshi. Kiko malu tin den tempu djou aki bo splika e kos aki? Tur mucha sa tur kos. Pero mucha tin telefòn ora bo no tin, bo no tin garantia kiko e mucha ta wak. Mihó e mucha ta na altura ku kiko ta ku pasa e por defendé su mes. Pasobra no, ayafonan nan ta siña bo Tin un juffrouw di school na pasa ta mustra bo, nadie toca por aki, nadie por toca por acá, nadie toca por aki. Si un hende ke toca, bisa bo mayornan. Si bo mayornan no ke scucha, bisa juffrouw. Ta asina ta educa pa bo por cuminsa proteha bo yunan contra esnan cu ta cana ta busca yu di hende pa nan haci cos straño cu nan. Awo, ai, pakiko mester a pone ku no? No laga nos ta hipokrita, laga nos ta nos mes. Laga nos biba pa nos mes. Laga kada hende biba nan bida, laga kada hende siña respetá nan mes. Anto si abo ta haña kende no ta respetá bo mes, scroll. Ami tin simplemente Antonieta, no hende no tin obligashon di wak. No ta mester. No tin un patent pará na e kos aki. Wara mi bebe un tiki awa pasobra mi kuminsá papia no e ta den cup ta juice mi ta bebe hoy pasobra esei nos tin e tendensia sinta den bo programa reclama otro programa pasobra ta bo programa ta bon ta bo ta perfecto ta bo ta profesional nos mester stop bo sa nos a mira mi nos a mors ku programa di hende bo sa no ta mira ni tin kos tambe mi tambe ta mi ta no ta kontra mi ta. Pero mi no tin nada di bisa, pasobra mi ta respetá bo pensamentu, ta bo pensamentu bo ta biba kuné, ta bo pensamentu bo bai door de gang kuné. Anto hopi bia nos ta bira hende grandi, nos tin manera un un negativismo, en lugar di nos drecha nos relashon ku Dios, ora nos bira hende grandi awor nos ta sinta esaki riba Facebook, ta sinti e kritiká, negativo diariamente. Yama negativismo, yama maldat riba bo. Nos no ta pensa pa nos ban drecha e kos. No! Sende e kandela, tira gasolin. Warda! Ya bo ke tira gasolin, warda bel so bo ta bin wak bo. Ku ta kandela ku bo ta gusta, ku ta kayente bo ta gusta, pensa bo ta bin pa bo trankilo. Pero bo ta negativo, pero bo ta lanta pa tira kandela, buta maldat, buta malu. Rustig! Nan ta bin wak bo. Belzebub ta gosa. Tin fiesta den fierno kada be ku bo pone malu. Tin fiesta den fierno kada be ora bo bulen. No lubida e koi kaba nos ta puntra ta dikon ami? Ta ki mi a hasi? Kiko bo a hasi? Abo por a lubidá, pero Dios si no a lubidá. Pasobra nos, Dios ta pordoná nos. Pero e konsekuensia di e piká ku bo a hasi, bulen otro hende, permití otro hende mata su kupa pa bo motibu, pa bo bulen, pa bo papiamentu, konsekuensia di bo piká bo ta paga p'e. Bo pordon bo ta haña, pero e konsekuensia di lokual ku bo a papia, di lokual ku bo a hasi, e falsu testimonio ku bo ta duna na hende ei, Tardi o trempan e por dura, pero e ta yega e momento ménos sperá. Ke men di no tin obligashon pa wak simplemente Antonieta, mesun kos ku no tabata tin un obligashon pa wak duna un chèns. Ta un trabou ku mi ta traha duru, mi ta hasié pa mi hendenan, mi ta bisa pueblo, pasobra pueblo ta muchu grandi, pero esnan ku ta kere den mi, esnan ku sa ken mi ta, Un kara, diferente peluka. What you see is what you get. Ami tin no di un komende na e dat aki. Asina ki mi ta. Mi adres ku bo ta desea pa kambia, hamas nunka lo e kambia. Pasobra ta Dios ta atende ku mi. Ami ta diariamente mi ta hasi orashon. Orashon tras di orashon. Pasobra mi no sa den kas di hende mi ta drenta. Mi no sa ken si ken no. Tin ta gusta bo kanta, otro ta gusta bo fluit. Anto un bia mas, pa mi no ta un problema pa mi por splika. Al kontrali, mi si ke pa hasi e generashon ku ta aki sabí, pa nan sa ken nan ta duna nan kurpa, pa nan sa ken nan ta entregá nan amor, pa nan por siña konosé. No laga aki bou papia. Promé hende ku tin ku papia, abo papia ku bo boka pa bo sa ken ta e gai, ken ta e machu, kiko e ta gusta, di kua famia e ta bini, unda e ta traha, kiko kiko ta su hòbi. Importante pa bo sa eseinan promé ku aki bou ku aki bou kuminsá papia sin ningun komunikashon. Esei ta numer uno. Anto pa hende muhé, klaro mi por splika hende muhé tambe, pasobra bo a puntra Ku dikon mi no ta splika e hende muhénan kon pa baña? Klaro, ami tin problema, ami tin tabú. Ta asina ki ta sa ke tantu nieto tur hende konosé mi kaba pa binti piku aña. Mi ta ta anto mi ta gusta ku mi ta na kinan. Mi ta sinti mi kómodo ku mi ta na Extra. Pasobra mi tabata na Tele Curaçao, mi ta tin ku tene kuenta, mi ta tin ku tene kuenta ku Ta un pantaya, ta e kompania nashonal, bo tin ku wak kon bo tin ku papia, paso ainda e tabú tabata eksistí. Anto awor ke mi ta sinti mi liber ku mi por papia manera mester ta, pasobra e muchanan, e hóbennan ta na altura di tur kos. Hopi bia ta abo ku mayor mes no sa òf bo ta un ròl di sa ku bo yu no ta den kashi. Bo yu ta den kashi. E ke sali, e ke konfia bo. Mama, mi no sa dikon mi no ta gusta mi tene hòmber. Mi no sa dikon mi no ta gusta hende muhé. Mi no sa dikon ku ora mi mira un hòmber mi ta sinti un aantrekkingskracht den mi venanan. Bo komprondé? Anto bo tin ku asept'é ta bo yu. Ba karg'é, ba mim'é. E ta den bo man. Meskos ku nos ta haña yunan ku spesial, por ta un yu handicap òf yu, por ta nan tambe ta bini na mundu ku demasiado hormonanan di hende muhé. Ta p'esei hopi bia for na yòn, por ta yòn hopi hende muhé tambe ku hormonanan di hende hòmber ku nan tin snòr, ku nan tin barba, henter dia nan ta para Hende muhénan ta hum ha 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 glòt glòt glòt. Bo ta komprondé? Anto nos ke ta asina hipókrita ku nos no ke biba realidat, nos ke hunga komedia pa hendenan haña bo lif. Ami no me importa un komino ke no ta gusta mi. Mi mes tin ora no ta gusta no mi mes. Mi mes tin problema tin ora pa gusta mi mes, pasobra tin ora mi ta soporta e muhé. Mi ta soporta mi mes. Dios kere mi. 61 aña pa di pia fini nan aki. Ata aki short pa mi ki wise. Ta aki. 61 aña largu e palo di pia fini nan aki a karga mi. Danki Dios mi no ta tin ku depende pa nun hende pa karga mi. 61 aña largu, ainda mi ta verwagt ku 61 aña largu mas e lo keda karga mi, mortifika mi, stima mi. Anto dia nos kuminsá di respetá nos mes, biba nos mes biba bida, kambia, transformá nos mes pa Dios kòrda riba nos, no Bèlsebub, ey bo ta mira kon felis lo bo ta, bo ta mira kon dushi bo bida lo ta, bo ta mira ku bo no tin tempu ta ke bon ke, pero bo no tin tempu pa molestiá niun hende, pasobra bo sa dikon? Pasobra bo bida ta kargá ku bendishon. Bo bida ta kargá ku amor. Si bo bisa mi ku mi tin tempu bai para kontestá un hende, bai para diskutí. Shon, el tiempo es oro, ken se lo pierde es un bobo. Anto mi no ke pèrdè mi tempu. Pero si mi di awe mi ta bodei. Simplemente Antonieta, ami, Maria Antonieta Pieters, kasá, Wognum, si bo ke bo ta pone derbei dap, rap, bap, loke sea, mi ta traha duru pa mi programa. Mi no ke tampoko hende tin ku kue mi parti di mi programa pa hasi chèrchi kuné di e hendenan. Mi tin problema di hende ku ta hasi chèrchi di hende. Mi tin problema ku hende ku ta hasi bullying ku otro. Tanten ku e kos ei, e situashon, kaminda nos mes hendenan ta kaba ku otro, kaminda nos mes hendenan ta chèrcha otro, kaminda nos mes hendenan ta bullying otro, tanten ku abo no pasa den dje, pa bo e ta normal. Dianan ku e bo yu, dianan ku e abo òf bo famia, anto mi ta kere ku bo, mi ta spera anto ku bo pensamentu ta keda di mesun tipo di grado di. E no ta algu pret, algu leuk. Hopi duru mi ta traha pa mi programa, present'é, producié, buska sponsor, yena mi salanan, paga paga mi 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 orario, pasobra un ta por nada nada ta bai pa djis asina aki hende ta kuele ta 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 pa pa pone bomboshi. No, ami no ke. Mi no ta permití. Ta mi programa, di mi. Mi no kei kafe fi niun hende. Dios Todopoderoso a inspirá mi pa mi por presentá tipo di programanan asina aki pa nos hendenan ku ta gusta. Sa ku ta gusta Antonieta? Pasobra mi sa ku tin no ta gusta mi, anto mi ke pa nan sa mi si ta stima nan ku e amor di Cristo Hesus i diariamente mi ta resa pa nan, pa pidi nan, no pa pidi Dios, no pa nan gusta mi, Pero pa nan gusta kuminsá stima nan mes. Pasobra ora un hende no ta gusta bo, hopi bia e no por yuda. Pasobra e mes tampoko no ta gusta su mes. E mes no ta aseptá su mes den e situashon ku e mes ta. Pasobra tin ora su situashon ta penoso. Tin ora su situashon ta di un manera ku e mes no sa dikon. Hallo! Tok! Ku bo mes mi tine. Si bo ta un di hendenan ku diariamente ta positivo, si bo ta un hende ku diariamente bo ke biba bida di hende, si bo ta un hende ku diariamente bo ke papia malu di otro, si bo ta un hende ku diariamente bo ke buta malu, kuminsá wak un ratu bo mes den spil. Kuminsá analisá ku ta di bèrdat abo mes ta biba manera mester ta. Promé ku bo bai kritiká ken sea ke ta mester ta Antonieta. Antonieta no tin problema ku no hende. Antonieta ta na pas ku tur hende, pasobra e pas mental ku mi tin aki pa e grasia di Dios, no por kit'é fe mi. Pero pa Dios kuminsá bendishoná bo, anto ora Dios kuminsá bendishoná bo, bo ta mira e balor di biba, bo ta mira e balor di stima, bo ta mira e balor di yuda, duna sin nunka spera nada. Anto esei ta mi pensamentu, bo no tin nodi di akuerdo ku mi, bo no tin mester ta di akuerdo ku mi, pero ami ta asina ki mi ta, mi ta bisa lokual ku mi ta pensa. Bo sa dikon? Pasobra mi no ta hipokrita. Hopi peluka, locha, black and beauty, Ivana, Kate, hopi peluka. Un kara, one face. Mi ta bisa bo e kos, mi ta respeta bo, pero mi ta bisa bo si. Mi ta warda bo bira. Awor si nan bin konta bo otro kos esei ta nan problema ku bo mentalidat di kangreu pa bo kere tur lokual ku ku Belzebub ta laga nan bisa bo. Pero si bo konosé mi, bo sa bon bon ken mi ta, ku mi no tin pelo den la lengua pa mi bisa un hende lokual ku mi ta pensa, mi ta bisa bo. Si mi ta bon ku bo mi mester por bisa bo. Si e paña un para bo bon mi por bisa bo ku el a para bo bon laga nan bai chercha bo. Ta bo mester sa pero e shi mester un para bo bon. Ami ta bisa bo, hende grandi, ora nos ta chikitu por ta nos tata falsu. Ora nos ta chikitu nos no ta sa mior. Anto, ami konosé bida di tur hende dushi. Mi ta kere mi tabata e muhé di mas malu den mi yònga yara. Mi ta kere ku mi tabata e muhé manera Maria Magdalena den mi yònga yara. Mas malu si mi ta kere mi ta ta. Ku mi tabata hasi mi pida ku e mala muchanan, si. Pero tabata. I ami no ta biba den Tabata mas. Ku ainda bo ta biba riba e isla ku yama Tabata, esei ta bo problema. Pero kòrda ku ki ora ora bo konta di Antonieta su Tabata, kòrda pa bo konta ku Antonieta ta. Ken ta Antonieta? Antonieta ta. Ki ora ku bo konta di kalke hendenan Tabata, kòrda konta nan ta. Pasobra si bo konta di un hende ku tabata ta, anto ainda ta, anto resi ta un problema. Pasobra e desaroyá, e e e hasi nada pa su bida pa e kambia su tabata. Ami si a kambi'é. Felis i kontentu in the name of Jesus Christ. Esei ta e promé parti ku mi ta kere badei awe. E parti di simplemente Antonieta, anto biniendo bèk, biniendo bèk riba e parti pasobra mi kaba, hende hòmber tin ku kue nan penis pasobra tin hende hòmber tambe tin ainda ta señorita, mi sa ku boso a sa ku tin hende hòmber señorita, si na nan penis, e penis no ta hala patras, nan tin ku bai hasi un Parce nan tin be corte, mi sa ta con yama e coi. Si, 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 mi ta corre cose pasobra mi prome vrij ta tine, ora nos keda asi chiki chiki, en tabata por, pasobra e penis, e cuero no tabata hala loke e cuero ta pega ainda, mi mester a bay dokter bay haci un operacion chikitu pa nan corte. Sigur no, ami mi ta papia, mi ta papia bri. Ik ben een open boekje, mi no tin problema, pasobra ken cu huzga ta huzga nan mes. Ami, mi ta biba pa Dios, mi no ta biba pa complace nun hende. Mi ta biba pa Dios Tata Altísimo, te por huzga mi. Te ta duna, te ta tuma. Hende sobrá? Ta historia. Ta kier mi kos, Gino? Besneden penis. Besneden penis. Ebel, mi promé, mi promé frei ku a kibra mi virgina, meneer nan ta bisa, e ta tin ku hasi e besneden penis ei. Mi sa sa su nòmber, pero mi sa ku e ta tin ku bai kòrt'é. Anto hende hòmber tin ku sa ku ora bo ta baña bo roshi, e roshi roshi, e katapila, e mulina, Bo tin ku hal'é patras, lab'é, paso si no e ta keda na drèt drèt na na drèt drèt una Jenny ta keda na drèt drèt ku keshi. E ta keda ku drèt drèt di djègè djègè. Awor tin problema pa bo papia over dje kos aki, ta es realidat to. Bo ta siña un hende hòmber, foral e muchanan yòn ku no sa mihó, si e hòmber grandinan sa, e muchanan yòn, yòn ku man, kòrda bo ta baña hal'é patras, anto laba pa e no keda, pasobra e ta keda ku rant, e ta keda kole keshi. E ta keda e ta bira mende un krans keshia. Anto hende muhénan, please, por ta tambe tin ku sa, pero e hóbennan tampoko un sa, pasobra mi tambe tempu di mi ten komo hóben mi tampoko un ta sa. Kòrda ora nos ta baña nos virgiaina, kòrda bon ta kue awa, shua, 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 shua. No ta asina ta baña virgiaina. Kòrda mester kue e vingers hinka den, mester hink'el den e gacha. Laba bin ku kos afó. Laba por ta no tin nada pero ku ora bo tin kos ta pare nan por ta bo whatever pero mester hinka dede wak laba hawe. Anto nos a laba virgiana ku abon pasobra ora bo laba bo virgiana ku abon bo e bakterianan ku tin ku keda na bo virgiana pa proteha bo virgiana kontra e bakterianan robes Bo ta mata nan. Un ta mi ta bisa ta spesialista, mi ta gusta lesa buki. Ta pretende mi ta pretende ku ta sabí. Keda hawa e vrijina ei òf tin kos spesial ku ta tin un kos spesial mi no ta kòrda su nòmber awor aki. No, no ta limisol. Esun ku nan ta basha bin aden pa pa limpia manera bo slan. No, limisol tambe ta un. Limisol ta un, no mi no sa ku ta limisol pero tin un kos spesial ku tin skibí ku e no ta mata e bakterianan pasobra tur hende su virgina Tin poko bakteria ku ta protehá bo, ora bo busa abon bo ta mata nan. Pasobra e bakterianan ei tin ku kome tur tur kos pa evitá pa bo virchaina no hole yòrki. Pa mira ta mi ta splika? Mi no tin problema pa mi splika tò. Pasobra e tabú, e tabú ei mester kita. E tabú ku nos grandinan, ai pasobra. No, e koe ta tene hende bobo. Nan ta nan ku hòmber ta bira gaña nan, nan ta bisa pap, habi un pia. Manera ta ta Albertijn, anto klap a nèk e mucha. Paso dikon? E mama bis'é, no laga no mucha mishi ku bo pasobra bo ta sali na estado. E mama a splika bo, ora e hinka e penis den bo vagina no, mira aki, e kos e ta yo samp'é. Anto kos di nos mester ta eerlijk ku nos mes. Stop di gaña nos mes. Stop di ta hipokrita. Kuminsá biba nos bida. Stop stop di buta malu. Bo ta lubidá ku ora bo ta mi. Beibel ta papia no tin kos no, kos maldat no ku bo hasi ku hende ta binti bo di tantu generashon. Mi ta ari mi ta mira Sheila ku Chino ta ari mi sa kina ta. Te di tantu generashon. Ta cueva. Ay no, ay no. Bueno, enda ate aki enda no tin gacha gai wata ke ta ya di Kissinger. Enda no tin gacha mas. Enda ta cueva tin. Eh wel, se ku ta cueva. Gacha, hancha, hundi, mester hinka ke ta matata boketa aki, hinka den dje keda drai mene was machine sake bek, mester labe. Mester lab'é. Un ta importá ke ta kueba, un ta importá ke ta hundu, un ta importá ke ta hanchu. Hi ke ta hanchu, ke ta hacha bo tin ku un dede. Ku ta kueba, hinka henter bo moketa asina aki, keda shua pariba pabou, lab'é. Importante ta ke tin ku lab'é pa e no hole bakiou. Esei ta importante. Ta e punto ei mi ke trese dilanti. Kon pa esnan no sa pa nan komprondé ku antes nan e ta tin. Bo por papia over dje kosnan aki, mester por papia di nan. E muchanan ta mas sabí ku nan mayornan, for nan tin esaki. Bo por bisa, No, m'a kita pa e no tene, pa e no mira ta kiko e ta wak na skol. Shon, abo a tene e amiga di skol ku su mama si ta hopi liberal ku ta laga e mucha ta liber. Bo no ta kere ora nan ta sinta wak penis, kua ta mas grandi, kua ta mas chikitu. E kas mi ta sinta sigui, ami ke wak, ami ke wak. Stòp di gaña nos mes. Stòp di sea hipókrita. No! Kòrda bo, mi no ta bisa mi ta inosente ni mi ta perfekto. Pero si mi sa si ku mi bida ta mi bida ta un testimonio. Pasobra mi sa si ku tur lokual ku mi tabata ayera, awe mi ta e Antonieta aki, sea ku bo gusta òf no. Anto mi sa ku e kos ei tin hopi hende molestiá bo éksito. Ken sea ke ke ta ku tin éksito den bida, nan ta nan ta molestiá, nan ta mi sa tin un tendensia ku hende muhé ku hende muhé Mene ku nan no ta gusta otro. Ora un hende muhé tin kos un kopo hende muhé tin un rabia, tin un tenshon, tin un falsedat tras di kada kos. Tin ora no bo ta sinti ku hende ta sinta gaña bo no. Ey bo ta sinta tende no. Mi ta bisa Tonita awor ki mi no tin gana di diskutí. Mi ta keda tende pero mi ta konta tur dia den mi so un te dies, Oh Señor tene piedat di mi. Señor kalma mi espiritu. Señor santu di tur santu di lenga tene mi boka será. Tene lenga leguaste aki será pa mi pasobra tin ora mi no ke papia. Pasobra mi papia ta mas rabia nan ta haña mi riba mi pero no ku mi tin kunes. Mi no tin kunes ken no ta gusta mi. Ke men si abo ta gusta mi ku bo no ta gusta mi, mi ke pa bo sa den momentonan aki ku ami, Antonieta Maria Tadea Pieters, kasá Wognum, no tin un klase kunes ku bo no ta gusta mi. Kuminsá gusta bo mes. Kuminsá resa Dios pa bo gusta bo mes, anto ora bo gusta bo mes, anto kere mi, lo bo tin amor outomátikamente pa bo próhimo. Tanten laga mi bebe, tanten laga mi bebe un tiki, kome un tiki ijs, so di nan ta hasi kalor efo. Ijs mi ta kome pa mi fria, pero e ta fria paden, pero afó mi ta keda kayente. Annelies hoi, danki pa, Annelies ta te awor aki, Antonieta. Rustig. An mi ta mira e kaba sali hansha hansha fi porta. Antonieta, rustig. Poppy Pasit, Paulette Norde, Marie Arendel, Sol Bunita Firma, Daniela Martina, Sarah Adriana y Nat Holand. Kami wak ki Nat Holand a ke skibi so semper no kami wak. Mi tin ku rese prome pasobra Nat Holand aki semper ta bin ku su kosnan straño. Kami wak prome ku mi rese duru. E hòmber ki ta hopi pavelu. Nato Hollanda a bisa, pa un gròt, pa un gròt por usa un wc bòrstel. Ai no, Nato Hollanda ki ta fada hende, bo sa, mene Nota Hollanda. Tin ora e ta skibi por e kos ku mi ta bisa bo sa, mi no ke, mi no ta like, mi no ta hasi nada, pero mi ta hari si. So su konan tin ora ta hopi, pero mi ta bisa e hòmber aki su kabes no ta bon, bo sa. Pero mi ta respetá su page. Anto si nos ku siña respetá otro hende su page, siña respetá otro hende, ku bo no ta gusta un hende no bai riba su kosnan. Awe mi ta mira un hende ta skibi tantu views anto dos tres like. Pasobra dushi, hendenan no ke rekonosé e loke ku bo a skibi ta pone a pone ta bon. Hendenan no ke rekonosé ku anto e hende ta bisa mara tabata un bomboshi. Si e kosnan ta bon den dje tòg. Ta p'esei ami nunka mi a biba pa views, nunka mi a biba pa like, nunka. Mi ta el tiempo es oro, mi ta mi ta mi ta us'ele kaminda ku mi no tin kaminda mi tin benefisio o mi ta us'ele kaminda Dios ta bendishona mi entre otro ayera manera nan ta sinta ayera tabata dia di hende grandi manera bo sa mi sa fundashon duna un chèns ta para pa grandi chikitu riku i pober gordo ku flaku duna un chèns ta semper bai den nos binti aña nos a para pa tur hende. Anto m'a pone mi mes na disposishon, pasobra mi ta keda ripití, mi ta gradisí señora Mimi, mi ta gradisí Minister van Nijndor ku nan a konfia den mi persona pa mi organisá kos. Ayera mi ta tin ku organisá pa señora Mimi un brasa pa nos grandinan kaminda aye aña pasá tambe nos hasié. Kope amor i kariño. Ami, Antonieta, no ta importá ken hasié. Si nan yama mi pa mi yuda ku mi tempu, ku mi amor, ku mi energia, mi tei pará pa ken sea ke ke ta. Pasobra hopi bia no loversnan, hopi bia ora yega turno, anto ta ku djawor, pasobra mi ke pa boso kere ku ta e gobièrnu djawor aki. Ora yega turno, ta tur kasi kasi tur gobièrnu di turno, ora yega turno. pa nos hendenan, e komunidat efo, e pueblo efo, pam, po den manteka. Plaka kaba. Awor ku ta haña hende, awor ku señor Van Heijndorp ke sali pa ban parti tas, ku nos a logra sera seishen hende, seishen mucha, no ta bon. Awor ku Mimi a sali pa konfia Antonieta tambe meskos ku señor Van Heijndorp pa pone e kos, pa e nos hende grandinan ku a gosa un bòl, ey, ata kos, wara, a gosa un bòl. Tampoco no ta bon. In the name of Jesus ta kiko ta bon pa e pa e hendenan aki? Kiko ta bon? Nan ke gewoon pa bo biba manera nan ke. Nan ke pa bo ta manera nan ke. Shon, no. Danki Dios kada hende ta nan mes. Anto un original ta un mucho mas dushi. Ami no ke ta kopia di nun hende. Mi no ke ta kopia di nun hende. Mi ke ta mi mes, e manera ku mi ta aki. Sea bo ta gusta mi kanta òf bo ta gusta mi fluit, mi ke ta mi mes. Dios ta traha mi asina aki, Dios a bendishoná mi manera mi ta. E loke ku bo ta gusta ei, ku bo no ta gusta, Dios ta stima. El a duna mi un bon hòmber ku ta leef mei ku mi lokura, no ku mi tin hunga ròl, e hòmber ta lif ora nos drenta, e ta bai pariba, mi ta bai pabou, no. Un hòmber ku ta biba ku mi lokura. Ei Dios a duna mi no presis el a moldia e hòmber ei pa mi. Pasobra manyé di Dios. Ta hende, manyé di Dios. Anto Dios ta mira kurason. Anto si bo tin problema ku mi bendishon, atendé ku Dios. Si bo tin problema ku mi éksito, Atendé ku Dios. In the name of Jesus. Si bo tin un problema ku un hende ku ta den bo den bo lugá, un hende ku ta bo kolega, un hende ku ta den un situashon ku a bai bo dilanti, atendé ku Dios. Pasobra tur kos ku ta pasa ku hende, ta pasobra mi mi aserká mi pa promé bia, mi di e kos aki ta Dios. Kasi binti aña ta lucha pa pa pasi algu ku ku gobierno nunka m'a sinta ku kasi tur nunka un hasié ku mi me bin fi nada to net ora mi me bin mi tabata interesa so mi di mi ta kla ga mi bai biba poko awor ku mi bendishon mi me yega for di nada mi di ta Dios ta Dios a mand'é. Anto meskos ku Dios a manda van hèidor tambe, mi ta trapa tur tanten ku ta kos pa e komunidat, mi tei, mi tei. Mi ta laga tur kos para pasobra komunidat no tin chèns no bia pasobra no tin sèn, sèn ta kaba. Asina ta kumpra tur kos pero oiga na pueblo no tin. Anto awor ku nan ke hasi un kos pa hende grandi, si nan tin gana di hasi un kos pa mucha, mi mi tin gana di hasi un kos, mi tin gana di hasi un kos pa mucha otro luna. Si tin un un di bosnan di ku ta politiko ku ke hasié, mi t'ei. Ami ta hende di hopi hende, mi ta hende di masa. Mi ta yena. Ora e e e ministernan ta bisa mi, Antonieta, doshe hende. Antonieta, un kopa treshe hende. Ami ta bai seishen ku sheteshen hende gewoon riba rust. Pasobra ora nan tende Antonieta, nan sa ku ta kos bon. Pasobra t'esei m'a bou op. Un hende ta bou op bo mes. Ke men hende sa e mucha aki mi por tin konfiansa. Si Antonieta primintí bo, e ta kumpli. Anto biniendo bèk nos tin ku hasi kos awe? Si? Biniendo Ey! Mi ta prefechá Alice dap. Alice! Pabien dushi mi amor Alice tabata Alice ta biuda di señor Boy Dap en Selmus Dap. Awe ta di fiesta Alice bo ta libra. Nos ta mete den ta skòpi un bèki. Alice pabien di parti di Tur bo yunan, ta mi wak mi ta kòrda for mi kabes, Lucille, Dap, Hubur, Roxanne Chun Tak Seu Dap, Ibi ku Juni, Oko, Milangelo Dap, Aralis Dap, mi ta kere menshoná tur nan tabata nos famia, bisiña, Alice tur kos bon, hopi bendishon, awe mi tin sigur ku Roxanne, Roxanne ta mi amiga, mi ta stima Roxanne un mundu, for di chikitu nos a bati lanta huntu te na grandi aki. Mi sa ku awe Roxanne, Lucille, Ibi, Juni nan ki tur Aralis nan tur ta bin malkriá bo. Kòrda wara mi kosnan dushi mi bolo so mi ta pasa pero di tur manera ayera pa nos bai gay wata kuantu tortin wak pa mi kuantu tortin mi ta di djesdos ok ayera mi tin ku bisa tabata un tremendo fiesta di nos grandinan manera bosan sa ku No ta dia di nos grandinan so mi sa mi sa pone kos, den e kaso aki tabata di señora Mimi, mi ta hopi kontentu ku apesar ku e no ta di gombierno mas, mi a keda hopi kontentu di mira ku tòg el a organis'é, pasobra aña pasá kaba nos tabata tin e programa ei ke men di e brasa, un brasa pa nos grandinan. I nos tabata tin, mi tin ku bisa bo, mi mes, mi ke bai ma ma kue Su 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 kos, ma ku e Mimi su kos hasi mi kos tambe tiki riba mi mes, aparte ku señora Mimi mes a tin tantisimo premio, sorry, deskulpa, Mi tambe a bin bo mesa, mi tambe ta mira e chingeri y mira ki m'a bin cu stoof, m'a bin cu wasmachine, m'a bin cu fan, m'a bin cu rolstoel, m'a bin cu television. Ey, ora hendenan tabata, ora hendenan tabata haci nan cosnan pa nan gana premio, bo mesa, rato rato bo mesa bo ta tin pida cen cash chikito ey. Mi ta bisa nan kico nan ke ora nan cabe gana, nan tin mag di cu un premio of nan ta haya doshen florin cash. Doshen florin cash. Ok, bo sa bo si bo sa. Kòrda bon, hendenan tabata ninga un wasmachine di kuater shin pico florin, un stof di kuater shin pico florin, pa un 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 televishon di tres shin pico florin, nan tabata ninga esei pa e doshen florin cash. Ke men einan bo ta mira e nesesidat ku ta biba. Anto te kos den nos tin ku ban wak, e nesesidat den komunidat, e nesesidat den hendenan ku ta pober, ku durante binti aña m'a lucha pa nan. Pero mi sa ku mi no por yuda tur, ta manera kos ku bo ta mòp den laman. Segun bo ta mòp, bo ta trose, pero e ta seka, e ta seka pa bo por bisa bo a yuda. Pero mas si mi parti, Dios a mira, anto esnan ku a wòrdu yudá a mira. Anto si nos ban focus riba esnan den nesesidat, si nos ban focus riba e tipo di Ban huntu pa yuda halsa kalidat di bida, nos ta yega, pero no. Kos un tin sous, e kos un tin like, e kos un tin share. Loke ku tin share den dje ta ban bati Antonieta, pa ban bati Ninoska, pa ban bati Vianche, pa ban bati Gino, pa ban bati Gina, pa ban bati Janela. Te kos e tin like. Bo kua banko please in the name of Jesus Christ unda na kua banko mi por bai ku like ku share bo sa por bisa mi na modo ku mi tambe por kambia un tiki plaka di like ku share pa mi por sigui yuda nos komunidat pasobra te esei mi ta para p'e mi no ta kambie e ultimo dia ku Dios ta kla pa tuma mi mi ta keda yuda mi ta keda duna pasobra te esei ami ta kere den dje no ta importa ku ta hende grandi no importa ku mi ta minister no importa ku mi ta Parlamentario, no importa cu mi ta diputado, mi ta keda yuda. Yudando, un simpel, gewoon simpel hende asina aki, yudando, nan ta critica bo, nan ke kibra bo. Corda cu bo ta minister, awe nan ke me, Antonieta, subi riba lista. Ami no. Ami no. Bo sa kico ta dushi? Kere mi e cos aki mi ta bisa boso awor aki di curason. Bo sa sa kico ta dushi? Paz mental. Bo pas mental. Mi sa ta konta bis'é ku lèter pas mental. E kos ei bo no ta yele kumpra, nan no ta bendé nunka minda. Anto awor aki mi tin un pas manera ke me guy ei ku ta kanta ku e pas ku su stèm ta bas e ta toka piano ke me no esun grandi ku tin. E guy ei, mi ta kòrda su nòmber awor aki, e e ta rabia ku Juni Juliet, ta Juni? Juni Juliet, mi ta kòrda un par di aña pasá a bini na mi kas, nèt di e temporadanan aki. Anto úniko un palabra mi a keda kòrda te awe Juni di ku mi, Antonieta bo sa, un hende ku no tin nada di hasi, ku for di awor aki ku nos ta den luna di sèptèmber, pasobra nos ta den luna di sèptèmber, ku por kue su kas dòrna pa fin di aña, Ta un hende ku no tin problema i ku tin un pas mental. Pasobra tin ora bo tin asina problema, bo no ta bai dòrna ni kas ni den desèmber. Awèl bo tin un trankilidat ku bo Antonieta ku bo por hasi kos aki fin sèptèmber. Anto mi no ta bai kambi'el pa mi bai subi kua lista. A son de ke? Sin ta riba lista mi ta hasiendo Dios un fabor, sin ta riba lista mi ta hasiendo ku kurason. Yudando mes, Belzebub ta manda su balanan te ku hende. Pasobra tene na kuenta, meskos ku Dios ta yuda hende, buska yuda buska hende pa trese pas, pa trese amor, pa trese alegria, Belzebub tambe ta buska su hendenan pa buta malu. Ora bo mira un hende negativo konstantemente, ora bo mira un hende negativo ta buta malu, ora bo mira un hende negativo ta kos negativo so, Nada no ta bon p'e. Asta ora bo bin ku un plan, bo bin ku un proyekto, bo bin ku un pensamentu, e ta bisa bo e no ta bon, bo no ta logra. Wak e bon. Ey, wak Antonieta bon. Kòrda chèk Antonieta bon. Wak e bon. Antonieta no tin mester di nada. Pasobra si bo tin dos outo mes ta un bo por kore. Ku bo tin un kas mes ta den un bo por biba. Kachó mes tin kuater pata. Shòt aki pa mi, wais. Kachó mes tin kuater pata. Unu, dos, tres, kuater. Pero ora bo wak e kachó bon, ta un kaminda e por kana. Enfoká na aki, enfoká na aya. Links, rechts, dilanti i patras. Links, rechts. Un kaminda e por kana. Anto ku asina ki mes ku no ta mi obligashon, no ta mi deber, mi ta hasiel ku amor. Mi ta yuda, mi ta duna, no matter ken e hende ta. Ku bo ta hende grandi, bo ta mucha chikito, mi ta duna. Ku bo ta ku sufri di sindrom, si bo ta sufri di, mi ta yuda, mi ta duna. Pasobra mi stima yuda. Mes, Belzebub ta manda su hendenan pa kaba ku bo. Belzebub ta manda su representantenan pa papia malu di bo, pone malu pa bo, koba buraku, lubidando ku Dios ta e Dios Todopoderoso. Bo por hasi hopi kos, pero bo no por hasi tur kos. Pasobra ami ta kubrí ku e mantel, ku e sanger poderoso di Dios, pa kibra tur bataya, tur kontratiempo, Gino. Ah no, ma ke tongo e bisa bo ta tin. Bo a komprondé? Nos ta bai pa un korte komersial, pasobra mene nos a permití awe, nos tin e parti di Grace, kaminda nos tin awe nos representante di, e boso sa mira kaminda mi ta kome e piská, e kabes di piská, e wowo, e wowo di piská, boso sa wak esei? Awèl awe nos ta ban tende kiko ken t'ei awe. Pero promé ke esei laga nos bai pa e sponsornan ku ta kere realmente Ku despues di Dios, simplemente Antonieta ta bon pa ki sufran. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente. Black and Beauty. Black and Beauty. Black and Beauty. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo, pago di bo wegenbelasting na ontvanger i hopi mas. Pa mas informashon bo por manda nos un app na 525 0105 òf 528 5104 i bo por sigui nos riba Facebook i tambe Instagram bou di e nòmber Curaçao Easy Services. Kon mi ta bai hasi hende vakatura aki? M'a publiká den korant, na telebishon, hasta riba tur social media, pero mi no ta haña trahadó. E no ta komprondé. Amiga, no, imposibel bo por ta den uniform ainda. Anto kiko a pasa bo? Bo kara ta mustra tur preokupá. Ey, amiganan, ta trabou m'a kaba di sali. Mi tin un vakatura no ku mi no por yena. Mi no por haña niun persona adekuá pa e posishon ey. Ami no sa kon mi ta bai hasi. Wak, ami no sa pakiko bo ta preokupá. Awendia ta Great Jobs nos ta laga hasi tur nos kosnan di personal i nan tin dos opshon, uitzending, werving i selectie, an i nan ta hasi payrolling tambe. Bo a keda kla? Directeur, ta mas ku klaro, desde awe ta ku Great Jobs Uitzendbureau nos kompania ta traha. Uhum, sink'ora bate ki, pif! Ama bai, paf! Kòrda yama Great Jobs awe mes, puf! Ey, by the way, abo ku ta buskando trabou, pasa i inskribí na Great Jobs. Bo ta haña trabou a la pif, paf, puf! Bon bini aki na Omnifilandia kaminda bo ta haña diferente produkto pa bo kas i mas bou di un dak. Aki bo ta haña diferente departamento. Un di e apartamentonan popular ta esun di mobilario. Tambe bo tin e óptica ku a kabri habri nobo nobo i tambe pa bo bròmernan. Aki na Omni bo ta haña un surtido variá. Dado kaso bo no tin e forsa finansiero na E momento ku bo mester un produkto pa finansiá esaki, Omni ta hasi bo bida mas fásil. Aki na Omni bo por apliká pa Easy Finance. Ki bo mester? Dos último salaris slip, karta di trabou, un ID válido i dos persona di referensha. Un aparato den bo kas a daña òf simplemente bo ke un mobilario nobo pa hasi bo kas bunita? Apliká pa Easy Finance. Nada na man i paga poko poko. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Black and Beauty. Black and Beauty. Black and Beauty. Kon mi ta bai hasi hende vakatura aki? M'a publiká den korant, na telebishon, asta riba tur social media, pero mi no ta haña trahadó. E no ta komprondé. Amiga, no, imposibel bo por ta den uniform ainda. Anto kiko a pasa bo? Bo kara ta mustra tur preokupá. Ey, amiganan, ta trabou m'a kaba di sali. Mi tin un vakatura no ku mi no por yena. Mi no por haña niun persona adekuá pa e posishon ei. Ami no sa kon mi ta bai hasi. Wak, ami no sa pakiko bo ta preokupá. Awendia ta Great Jobs nos ta laga hasi tur nos kosnan di personal i nan tin dos opshon, uitzending, werving i selectie. An, i nan ta hasi payrolling tambe. Bo a keda kla? Directeur, ta mas ku klaro, desde awe ta ku Great Jobs Uitzendbureau nos kompania ta traha. Uhum, sink'ora bate ki, pif! Ama bai, paf! Kòrda yama Great Jobs awe mes, puf! Ey, by the way, abo ku ta buskando trabou, pasa i inskribí na Great Jobs. Bo ta haña trabou a la pif, paf, puf! Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo, pago di bo wegenbelasting na ontvanger i hopi mas. Pa mas informashon bo por manda nos un app na 525 0105 òf 528 5104 i bo por sigui nos riba Facebook i tambe Instagram bou di e nòmber Curaçao Easy Services. Ta simplemente Antonetta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende. Un felis merdia pa abo e dushi oyente, oyente Facebook, Facebook vidente di Simplemente Antonieta. Manera nos a anunsiá siman pasá, nos lo tin kada biaha riba Charaso òf un restaurant òf un otro un kaminda ku un empresario, spesialmente empresarionan yòn i empresarionan di lugánan chikitu na mediano ku tin mester di promoshonnan pero ku no tin un presupuesto hopi grandi pa ku esaki sera konosí ku ta e plataforma huntu ku Extra ideal pa bosnan. Ora ku nos tabata ta pensa riba e lugánan ku nos lo boi aserká, inmediatamente nos dushi Antonieta bosnan poppetje a pensa riba kas di piskadó ròndu. Anto lo bo bisa dikon? Shonnan, ya kas di piskadó ròndu ta bai hasi. Un aña kaba nos a kumpli. Un, nan a hasi un aña kaba. Dia ku nan tabata tin mas o ménos dos, tres luna habrí, e dia ei nan a invitá Antonieta ku ami pa un kasualidat, un kos di Dios pa bai na kas di piskadó ròndu. Korekto. Antonieta ku bosnan ta mira ta hasi su koi goloso, nan habraká kabei piská kikoni no ta kome tur kaminda. Antonieta di Grace, nos ta ban pa nos bai wak. Awel, nos a keda asina fasiná ku e kuminda di kas di piskadó ròndu ku el a bira un lugá ku konstantemente e ta bai ora ke tin su invitadonan, ami ta bai i nos ta bai huntu. Bo ta mir'el riba su TikTok, nan ta balia ku piská, shownan kanfuña e uña nèchinan di dje ei ta raka raka ranka riba e piská. Pasobra e manera di preparashon ta ku amor. Hopi amor Ku nos a hasiel. hopi amor. Ami einan a sera konosí ku flat tap pa tap pa Tutu tap pa flat tap, tap pa korekto. tap. Ambioli abo a bin awe representando Kas di Piskadó Ròndu. Korekto. Bon bini den Danki. Simplemente Antonieta y den e segmento Sera Conoci cu bo. Bo sa no? Mi sa si camera ta alcansa mira con Antonieta ta tiki tiki ta hala e cayo mas seca, mas seca, mas seca paso e olor di e pisca tine tormenta shonnan, tormenta, tormenta. Cas di Piscador Rondo ya boso a cumpli bosnan prome aniversario. Contami. Kon kas di piskadó ròndu a kuminsá? Den purá, pasobra bo mensá nos tin. Sí, den li'e nos a kuminsá un staf personal hopi chikitu. Famia, no? Tur hende tabata Tur hende ta famia. famia, korekto. Den kushina nos tur ta famia, waiter, nos ta laba kos, nos ta kushiná. E tutu tambe ku nos a yama tutu flatapei ta hopi pidí na kas di piskadó ròndu. Dikon? Debí ku nos ta hinka pampuna den dje, e ta dun'é un toke èkstra. Anto p'esei nos a yama e tutu flatá. Anto su smak tambe tur ku purbé ta gusta. Poko dia ei nos tabata na kas di piskadó Rondu, m'a bai kas ku un tutu flatá. Shona, bo mester hari. Mi, mi ta bai wak ku mi ta haña e potrèt pa mi pone riba mi stories. Mi a batis'é rondoné ku keshi, hink'é un sekònde di mi microwave pasobra mi dushi hendenan, e tutu aki ta asina suave. Ku mi a komé ban di shetor ochor di anochi, ainda e tabata moli moli. Ke me mi no ta ke daña e moli ei den niun microwave, m'a mand'ele pa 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 Angel, pa nos Angel, pa el a mira e potret, el a grita hari pasobra ta gewoon bo tabata mira un kon largo asina E ki dushi. tur na keshi, m'a sinta ku mi fork i mi pia krusá. Ta wa ta come mi flat-tap. En berdad, loke Grace ta bisa ta berdad. Tin clientenan ta cabi sinta come cerca nos, nan ta puntra cu tin mas tutu pa bay cune. Na e momento nos ta bira man hala mas, pasobra nos ta gusta dispidi nada. Anto tur nos cuminsa sali fresco. Manera cu bo por mira, nos haci tur nos preparacionnan dagelijks pa tur cos sali fresco. Anto e tutu ta un item hopi hopi pidi na Casa Piscador Rondo, hende ta pidi tres tutu plain pa bay cune. Na momento ku bo por mira riba nos plata kinan tambe nos tin tutu hasá, si akaso sobra un dia promé, nos ta bira man hasele, pone kanti kuminda pa nos klientenan Sí, purba. wak e E tutu tutu hasá. hasá ta hopi dushi tambe, ta algu apart, pero ta hopi dushi ora bo hasele, komé. Dus, e tutu mi ta rekomendá tur hende pasa libramente pa purba nos tutu. Anto ya e piská ku ora mi ta papia hopi di dje, so tur hende konosé. Pero un item tambe ke pa bofi di dje ta e karkó. Ta mi preferí. Sí. E karkó shownan ta mi preferí. E karkó tambe ta sali moli moli. Dus Kasi tin pa mi mas tambe hinka uña den awor. No, yu ta koe mas. E nos karkó ta sali hopi moli, dus e ta e platonan mas pidí ku nos tin na Kasi Piskadó Rondo. Apesar di tur otro piská fresco tambe ku nos tin ta bende dagelijks. Bo sa tambe ki mi ta gusta mashá di bosnan e karkó e mesklá tutu ku e karkó ku e kabaron. Korekto. Nos a hasi nos mixnan tambe pasobra tin hende ta gusta kome piská òf kos di laman. Pa bo no keda ku gana di nada, nos ta komplasé tur nos klientenan manera nos por. Nos tin nos mix di karkó ku karbaron, nos tin nos mix di piská ku kabaron, nos tin nos mix di Karko ku piská, dus ta manera bo pidi bo ta haña. Nos tin un mix platter tambe, e ta hopi kumbiniente pa nos famianan. Nos ta haña diferente piská ku nos tin catch of the day e dia ei, kombinashon ku karko ku kabaron, tambe su salada na banda, anto esei ta ora ku bo ta deseá. Bo sa ku ki dia ei mi tabata ta ayaná, nos tabata ku Antonieta, ta ta Sheila mes tambe tabata ta huntu ku nos. Sheila yu e mochi di e mulá, shownan e mochi di mulá ta manera ta mitar baka nan a pone den e tayó. Mi a kome un kuart di e mochi, bo sa mi mes haña manera, bo sa paso e ta muchu einan, bo ke manera sigui kanfuñá, mi a kita un punta mas, Despues anto ku tostones. E dia mi a kome ku tostones shona bo por yega pidiele ku bo tostones si bo ke pretende di ta hopi salu manera ami kier a pretende e dia ei. Bo sa ku mi a bai kas ku e piská e mulá. Su siguiente, mi a hinka e fishidel, su siguiente dia mi a pone poko siboya ku promenton tra un sous Kente den e sous ku su aros ku su konan m'a kome mi mi rondo na un otro un style na kas. Korekto. Nos itemnan tambe tokante di tostones, nos site ordernan ku nos tin di ofresé na kas di piskadó rondu, nos tin funchi alá, funchi hasá, nos tin aros blanku, nos tin moro, nos tin nos tutu flatá, nos tin batata hasá, nos tin yuka hasá. Anto nos tin nos tostonesnan, dus pa Of come. manera Antonieta cu ta busca su banana Plain. hecho plain. Anto cu su awacati, Cu su cu su awacati, salada cu su salada, sí. standaard, tambe nos por ofrece tur nos clientenan. Pues nan ta yo di e. Carco. Shownan awo Anton ey pa manera por mal ehempel Antonieta ta pone e tayo di e carco den mi man anto ta coy mas pa mi no por a come un pida awor aki bo comprende e cos bo sa kico tambe ta un cos bo sa shownan na unda con nan ta duna bo e bini bini Ora bo yega kai sinta, ora nan puntra bo ki bo ke bebe, nan juice di tamarein ta masha dushi mes, nan awi lamunchi tambe ta hopi, Parchita. parchita tambe, nan tin tur nan juice nan. Nos tin oregano tambe, nos A bin tin ku juice? gember. Hey. Actualmente mi no a trece juice awor aki, pero nos tin nos juice nan ku nos a primi fresco tambe daily. Dus bo ta sinti e sabor ku no ta kos di paki. Nos tin otro diferente bebida tambe pa ofresé nos klientenan. Manera boso por mira e shotnan ta pasando aki riba pantaya, nos diferente platonan ku nos tin di ofresé. Anto promé tambe mi ke bisa tur nos klientenan ku Ay, bin serka bunita nos yu na Kasi lagami. Piskadó Ròndu. Nos ta gusta ofresé nos Ey, klientenan. mira un lobster ey, ruman. Épale! E e ta un bicho basta grandi. Ta Correcto. ken por? E e bunita, bunita, bunita. Bo sa ku nunka mi kome lobster ainda y Nancy ka bosnan? Bo sa ki ta pasa, Grace? Bo tin mag di pasa libramente, pero ta bon pa bo yama nos tambe promé, debí ku e lobsternan ta catch of the day. No tur ora nos tin lobster. Ora ku nos piskadónan lokal trese pa nos, nos tin'e riba menú. Toevallig nos tin lobster awor aki sí riba menú. Mane mi ta splika awey tambe tur nos klientenan ku bin serka nos di Kas di Piskadó Ròndu ta haña un tiki sòpi serka nos komo appetizer pa habri apetit. Anto shon nan ta den e sòpi ei nan ta pone e bini bini. Of keda keda. Keda keda paso ya ba yega ba bin kaba ta keda bo tin ku keda. Paso ora ku nan kaba no ora ku bo no sa paso bo no sa Nan ta ofre, nan ta puntra bo kiko bo ta bai bebe, sea bo pidi awa of whatever ku bo a pidi, ami ta gusta nan juice di tamarijn masha hopi, ta 99, mas mas tantu biaha ta e juice di tamarijn, anto despues nan ta sorprende bo ku e awa i playa. Korekto. Paso, Adres, nan ta pidi adres ku mi telefon. John F. Kennedy Boulevard. Unda, unda. John F. Kennedy Boulevard, no señor, ta koredó patras ei, n'e kas di piskadónan ròndu. Kas di piskadó ròndu. Awor nos un por, shownan, gewoon no. Bo el, e, bo tin ku letterlijk lesa na muraya, pasobra mi por bai bisa bo bisiña ken e ta, ta koi mas. Pero kas di piskadó ròndu na koredor, anto e number di telefòn, paso, shownan, E lugá aki ta hopi bon bishitá. Anto dor ku tur kos ta wòrdu hasi fresku, ora ku bo ta manende mané Doña Antonieta ku ta kana mané Speedy Gonzales tur kaminda, nos ta bèl, anto esei no ta un plas un privilegio di nos so, pasobra bo tambe por hasi, bo ta bèl, Bo ta bisa ku bo ta bin tantu hende na mesa, bo ta bisa kuantu hende bo ta bini kuné, anto bo ta order, nan ta bisa bo tantu minüt, anto bo ta yega práktikamente bo kuminda ta kla sirbí. Na mi number di telefòn, shownan. 699 39 74. Bo por yama nos òf manda WhatsApp tambe. Bo por kuminsá bèl òf yama for di dies ora i 30. Nos orarionan di kushina ta djedos or te ku kuater ora i 30, anto nos portanan ta sera sinku or djatardi. Nos ta solamente sera riba djaluna. Di djamars pa djadomingu nos ta abrí. Anto, bo por a ripití e number un bia mas, por favor? Klaro, nos number di telefòn ta 699 39 74. Antonieta ki no ta echt mane un mucha chiquito bo sa. Espiritu di mucha. Espiritu di mucha ella keda den bo di berat. Pone, pone, no, pone na Grace nan. No, na Grace nan so. Aha. Anto wami wou di mami. Anto shownan, e kosnan aki no ta, wak, esun ku ke bisa ku ta gewoon aanstellerig of algo e ta, No ta no mira ta riba berat. TikTok. Asina aki Antonieta ta na, na kai piskador rondo tambe ta baila ku piská. Asi yen kos straño. Ay, mi ta bisa e show aki gewoon weg mucha, E ta mucha, saboreando mucha. su E ta piská. saboreá. Ami tin yen zet ku zeven pa mi man no ta tur na piska tua. Antonieta ta hinka e uñanan ei no horak saka kos. Ay no, yu laga mi. Shownan, bo sa kiko tambe nos no a menshoná, pero ami ta testigo di esei, ora nan ta e sera den e kuator i mei ei, no, mitar i sinku, ku nan ta sera kushina, Ami a yega keda sintá einanan, anto dal cocktails. Tambe nos tin. Mira aki nan tin un cocktail ku un ko brasileño. No ta koña mi ko brasileño ei, ta koña mi? Ai, e ta un rom di Brasil. Un rom brasileño e kos ei ta. Shona nan ta traha un cocktail ku strawberry den dje, ku nan ta kushiná e strawberry, pone e rom brasilero ei den dje. Ami a dal un, dal dos, ora ku mi a lanta para asina aki pa mi bai, m'a kai sinta bèk riba e stul, mi di ku mi ta tin un tutu wardá pa bai kas, maña mi ta literalmente hinka man asina aki den mi tutu komé pa mi por a kore normal, paso e koi ta dal, e ta dal. Hopi dushi, si. Mi ta kere ku ya no, no, no sa banana di ken? Pasobra mi tende no hende grita aw. Antonieta. Shona, nos ta ripití e num horario i number di telefòn. Kasi Piskadó Rondo ta abrí di djamars pa djadumingu di 12 or pa mitar di sinku nos kushina ta abrí, pero sinku or nos ta sera nos portanan. Nos ta tuma bestelling òf yamada dirèkt via nos numero telefòn 699 39 74. Nos por manda nos menu dagelijks òf pa hasi kualke pregunta òf evenement. Òf reunionnan ku boso ke hasi, boso por yama nos libramente. Anto nos ta hinka tur kos den otro pa tur hende kome dushi seka nos na kas di Piskadó Rondo. I si bo tin algun evento di famia, mai hasi aña, pai hasi aña, bo ke hasi un kos dushi ku bo ku bo pareha tin parti di ariba tambe, ku bo por hasi algu mas privá, bo por hasi esei tambe na kas di Piskadó Rondo. Nan ta drecha un menú speshal pa bo, nan ta dekorá òf nan ta laga bo bin dekorá si bo ke. Nan tambe sa dekorá aki aya, pero pa bo sa ku tur eseinan ta posibel na kas di piskadó ròndu, un di e kamindanan favorito di simplemente Antonieta i di tur hende ku ta huntu kuné pasobra ku ta masha biaha nos ta na kas di piskadó ròndu. Kòrda menshoná ku ta den simplemente Antonieta bo mira esaki, bo mesa e flat tap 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 tap, ora bo yega pidi flatapatap tap tap, nan sa ku ta akinan nan bo a wak-e. Anto ku esaki Antonieta, bo ta sera programa si bo wak pa bo guli ni wesu no. Shownan, pa loke ta trata ami, mi ta i bek otro siman ku Dios ke den un otro sera konosí ku den Simplemente Antonieta riba e plataforma di Extra. Chao chao! Danki di kurason i laga nos bisa te no mañan ku Dios ke nos ta pasa mañan mañan ta kua ah e kasamentu di mesun sekso mañan ku Dios ke ta kasamentunan di mesun sekso no bon mañan ku Dios ke no pèrdè otro episodio simplemente Antonieta e piskanan ay Dios e kasamentunan di mesun sekso te mañan ku Dios ke love you be blessed and don't stress. Simplemente Antonieta, simplemente Antonieta, simplemente Antonieta. Ey, sende televishon pa haña motivashon, e tin hopi informashon pa hasi bo mas sabí. Muhé ku ambishon ke mustra bo su vishon, lo bo komprondé dikon.